Hello, Mising réngam, kumríksudung. Toirém appíngéi Mising réngamé kintéibong social mediar jugedi je Lokhon Kumbang kai bí supak অসুস্থ অৱস্থাত আছে émna, odokké bík প্ৰথম অৱস্থাত mane QR code abangko bitagai, QR code do mane appíngé poisangém mane mélíkkolo mane gíma pillungai, ngopak mane ngom tanié tatsudagai je apunar poisa mélík bipé émna mélasin mane poisa pekol gímang émna. Odokké তাৰ পাছত ngopak কৰি চালোঁ, ngokko dopak gímangai. Aru gotike supak anu QR code ko bitak Lokhon Kumbang kaikém. Sé QR code so poisangém bím asina ngola 1 টকা, 2 টকা, 3 টকা যিমান পাৰে mélík bilíkdan, sé QR code so bilangka. Odokké édémíng lubinam légangai, odokké bí lomgomna lomna ID ko লাগে, তাৰে mane আশা.